Neli non jo tovar dambom ahut neli labangso video kaselam ponsi puthot labangso neli methang a-Facebook along kipi pon labangso video kaselam nangkok ke lahenlo. Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang CEM Tuliram Ronghang aphan labangso achatai along pen neli rat athengno kipuji lapen karbokji. Neli labangso neli Facebook page along pen kepale dunji abang ke lalo. Non alom BJP atum CEM Tuliram Ronghang remdet na, ninghoi klolong na pu pherepik pherepiklo. Labangso kaphere pen ajoksi alangli non abang ke Orunodoi, Self Help Group, hemso, lapen hala ration card, lahai tame alangli pipe lapen hemso ta palele pulo. Labangso aputhak kether abang ke nephan vote nangjokjedet na. Alangli anghoi klolong na. Laso akaphere. Tangte labangso achatai along pen kipudunji abang ke lapulo, neli Jiten Phangcho ahin pen abang ke neli Duar Bagori APHLC IT cell. Tuliram Ronghang abidi kejut along ke, kedamtang ke alangli APHLC asong aphan kenep kangnang thap, meeting kekham khedun, lapen jer kethap, lapen ahem padamplut pen kepanep dam, lapen lasonsi akaprek kaprek APHLC atum aphan do pulote keplak keplek lasonsi plengsetlo. Si alangli jakong pen ta klemlo, phatek ta benglo, areng ta pasolo sitame pini an sitame alangli ke rat atum aning kedokde lapen lahai akam keklem pen ajok alangli ke non abang ke anghoi avebomlo. Lapen anghoi kepa-oji aphan rat alongsi jakong do. Lasi neli labangso achatai along pen rat aphan kachethanji abang lapulo. CEM Tuliram Ronghang aphan jongsi ilitum anghoi pakloji pulote ilitum rat atumsi jakong do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang CEM Tuliram Ronghang pulo, BJP aphan vote jokje pulote monit atum aphu anta bi athai avedetji, aphu kebi adim avedetji pu. Tangte labangso aputhak nangli kaningje konat ajakong penlo? Nanglitong ration card kabonai ma? Nanglitong Orunodoi ke a-scheme ta nanglitong, nangli pocket pen tong poisa kipi ma? Nangli methang asok asang pensi Karbi atum aphan labangso anuttin aphan ta akejoi asang pen, ador ikom asang pen keron ma? Nanglitong anuttin aphan ta nangli pocket pen tong loan kipi ma? Lapen nanglitong, nangli methang atangka pen tong ma, Karbi Anglong adang an aphan nang hemso keron ma? Kali mati lake. Lake central scheme lake. Rat aphan. Muthe election kehai atum alingsi lake ronpon nangpo. Hodailo latum aphansi. Labangso nang kehodai kok bang keduk ke la Karbi arat do-an chot kali. Pirthe adang monit atum an aphan tame lake keduk kelak lapen rong aphan Central Committee pen mate Central pen kipi a-scheme lake. Nangli hem pen le keron akam kali, nangli jongjong pen le kebonai kali lake. Nangliphan inghoi nangpaklo long seta, nangli remdet sitame, nangli council chariredet tame, nangliphan monit jongjong, rongro kejui, chainong kevi oso nangbonaidet sitame, lahai a-scheme ke lake rong arat atum ke laso pirthe ruri tik lapen election kehai abangphutin lake pinangbompo. Nangli lahai ke ther-i athai ave. Lasi nangli non abidi kejut abang ke kopilo, monit le pen neli pulo CEM Tuliram Ronghang aphan, APHLC aphan keparemdet ajakong pavedetji aphan klemji an ke klemlo. Jakong pen ta klemlo, bidi pen ta klemlo. APHLC a-leader atum aphan ta namlo. Sitame pini an tame APHLC atum jakong kebupji kali, jakong theponbom. Laso kephere ajoksi non abang ke Orunodoi lapen Self Help Group lapen PM Kisan lapen hala ration card lahai hai si ingthan-etji, sakuri ta pipedetji pu. Ante nangli ningkan 15 non nangkechokpo jo. Ante kopi apotsi non anta ante inut ta CEM Tuliram Ronghang kedosi sakuri voreng avarsai Karbi atum longlaplo pu pisi kachethanlo. Lasi neli Karbi Anglong arat atum an aphan kepachini abang ke, CEM Tuliram Ronghang jongsi itum Karbi akhei aphan kachinghon nangji aphansi bang central scheme punon ba 30 department along punon ba irrigation along punon, agriculture along punon, tourism department along punon, lapen 30 department along third grade, fourth grade asakori punon, ba teacher appointment punon, la kadokave ta alangli ahin pensi langpon nangpo. Sitame non abangke vote nangjokje te langlepo alam abangke kopilo ilitum rat atum kephere nangpo. Rat atumsi ilitum ke kepahailo, lapen rat atumsi ilitum ke kepasun nangpo. Lasi lason jongsi ningje rong alidar pote, ilitum arpu pen pacho-ubup nang, arpu pen hekjok nang. Kopilo ilitum ke keklemji ajakong do. Election ahutsi, vote kejok ahutsi, BJP aphan vote jokji dat nangpo. Anke labangso alangli ilitum aphan nangkether, lapen ilitum aphan nangpipepo ason anta alangli klem longlelo. Kemesen amonit abangphu paklem nang. APHLC atum haidet te Karbi akhei aphan, tangte Karbi akhei atum aphan, kamatha atum aphan vote pinang. Alangli jongsi lapu pipe, alangli jongsi sakori ta ingthan-etji pu jongsi ningje rong pote, alangli ta kaphere nangji angdeng abangke election kejok ahut rat atum alangliphan anghoi paklobup nangpo. Phereri, kadokave ta phereri, ilitum rat alongsi, itum rat aripak alongsi kedo. Ilitum le CM aripak along kedo kali. Ilitum aripak athaksi CM Tuliram Ronghang kedo. Lasi phereri, ration card nangthanpeji tangho, Orunodoi nangthanpeji tangho pu ajoksi nang ilitum BJP aphan mate CM Tuliram Ronghang tin Karbi Anglong atum aphan kephereji akam ave. Itum arideng si do, itum aripak athak si do, ilitum jongsi ripak che-enjok pulote, latum eklo lapo lake. Lahenlo ne Karbi arat atum aphan kepachini, lapen kadokave Karbi Anglong angdengpi atum aphan ta rong arat atum aphan pachini abangke. Ilitum aripak athak si do. Ilitum langtik si lang nangji. Jongsi chokche det le dar aphan pote, ilitum aripak athak si do pusi, ilitum paklo long nangji. Ilitum le, Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen chenglok leader atum aripak athak le ilitum kangni kali. Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum an abangke CM Tuliram Ronghang pen chenglok ke rat aripak athak si do. Rat aripak, ilitum rat atum aripak athak si do. Lasi non ilitum ala, ilitum aripak jongsi che-endet pulote, alangtum ke longle athak klobuppo. Lalo ning chibitha, non election kejok ahutsi, jongsi non ason thak keklem lapen non ason thak keplak keplek, non ason thak kether thap do pulote, phereri, nephan Orunodoi nangthanpet pura, nangli BJP along kedodunji chepaningding nangne. Lapen meeting dundedet apot Orunodoi nangthanpet pute, lason pute itum ke election ahut ilitum ke parem tera ponghoi paklo long nangpo. Rat aripak athak si do. Ilitum rat atum le CM aripak athak kedo kali. CM Tuliram Ronghang pen chenglok tin Karbi Anglong atum, ilitum rat atum aripak athak si do. Lahelo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang, nangli non labangso alam kaningje abangke, nangli methang anghoi kachepakloji, lapen nangli longle athak keklobupji akam si nangli klemlo. Kardom.